Bethan Scorey ydw I, a dwi'n hanesydd adeiladau o Gaerdydd. Dwi hefyd yn darlunio adeiladau hanesyddol, ac ar hyn o bryd dwi'n arbenigreg ar gyfres Cartrefi Cymru. Yng nghyfres Cartrefi Cymru, byddwn ni'n edrych ar hanes tai yng Nghymru drwy'r oesau, o'r cyfnod Tuduraidd yr holl bofran i'r presennol, ac ym mhob pennod byddwn ni'n ymweld â 3 tŷ amrywiol o'r cyfnod hwnnw. Y geiriau fyswn ni'n defnyddio i ddisgrifio fy hun yw brwdfrydig, chwilfrydig a hapus. Y peth gorau yn ffilm o'r gyfres yw cael y cyfle i fynd allan i'r tai hanesyddol yma. Fel hanesydd, dwi'n treulio'r tipyn o amser yn darllen am adeiladau mewn llyfrau, felly mae wastad yn bleser i gael y cyfle i fynd allan a gweld nhw. Ges i magu yn Gaerdydd mewn teulu di-Gymraeg, felly nes i dysgu yn Cymraeg yn yr ysgol o plentyn, a wedyn nes i weithio yn amgueddfa fel werin Sain Fagan am bron i 10 Fy hoff air Cymraeg ydy godidog, a dwi o hyd yn defnyddio'r gair yna i ddisgrifio adeiladau hanesyddol. Diwrnod perffaith i mi fysa mynd i weld adeilad hanesyddol neu falle castell, mynd nofio yn y pnawn neu weld gêm o bêl-droed a cwrdd â ffrindiau gyda'r nos. Yng nghyngor i ddysgu'r Cymraeg, byddai manteisio ar y ffaith fod yr iaith yn caniatáu chi i joio'r holl diwylliant Cymraeg fel podcasts, sioeau teledu a cerddoriaeth. Cofiwch chwilio Cartrefi Cymru ar S4C.